Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamaik datang kami ucapkan kabake mamak dunsanak pado malam kini, bitunyo tasabuik namo ketua Bang Edi Sikumbang. Salamaik datang juo kapadonyo Bang Irsan Sutan Sulaiman. Bitu juo salamaik datang kami ucapkan kabakenyo Mak Naro. Bitu juo ndak katinggalan pulo Bang Jepri, Bang Kuri, GDBG, dan Bang Zulkarnain Rajo Alam. Salamaik datang juo Inyiak Son, Bang Uta Koto, salamaik datang. Uwo Kuli, salamaik datang juo. Bang In Sutan Pamenan, Bang Heri Sidik, sarato jo Bang Ujang Ami. Baitu juo Bang Firman, ndak katinggalan pulo Bang Dedi Saguci, Bang Win Buya, Babang Onda, Paman Datuak, Bang Iyai, sarato jo Bang Henry, salamaik datang. Baitu juo kabake Bundo Kanduang, Uni Ita Barat, Uni Epa, Nyonya Sutan Pamenan, salamaik datang. Baitu juo baginyo Bang Ito, seluruh panitia pelaksana acara Bagurau Sasuntuak dalam rangka acara HUT RI yang ke-77 nan batampek di gedung Maduma di Gede Bage bana pado malam kini di muko Kapolda Jawa Barat. Bela mamak dunsanak ambo kasadonyo. Sado nan iko kito dulu sambia manunggu mamak dunsanak nan jauah, kito ansua jolah basalambek, mudah-mudahan sampai juo kito ka sabarang sambia manunggu tamu undang kito pado malam kini. Baitu juo kabake dunsanak kami nan di lua, dipersilakan sajo untuak mamasuki ruang kito, dek bangku kito banyak nan kosong. Sairiang balam nan jo barabah, balam lalu barabah mandi, sairiang salam nan jo sambah, salam lalu sambah kumbali. Ka pulau kito ka pulau, ka pulau di siang hari, bagurau kito bagurau untuak mamparek hubungan tali silaturahmi. Cupak panuah gantang balanjuang, ka cupak anak tigo luak, tapakai di adaik Minangkabau. Jo salam sambah nan dianjuang kapado niniak jo mamak, sarato jo bundo kanduang, ukua jo jangko kok talampau. Adaik tarantang ka dipakai, cupak tatagak ka diisi, raso ndak samo dibao naiak, pareso ndak samo dibao turun. Kami agak hati mamak talantak, dipikia raso kok tasingguang, ndak sajalan adaik jo agamo. Assalamualaikum di awa kato, salam ka ganti siriah jo pinang, ibaraik rokok nan sabatang, pagara mungo baso-basi. Pambukak rundiang ka nan banyak, rilah jo maaf kami minta. Mangko disusun kato nangko, disusun lalu dibantangkan, tarajuak kabake mamak sanak sudaro kasadonyo, nan duduak saedaran tagak sapimatang. Dari Sintuak ka Sandian Baka, urang mamukek pagi-pagi. Dari ujuang tari ka pangka, dari tangah sampai ka tapi, tampek kami maatakan kato. Sabalum kato ka dilewakan, nan tahimpun di tangah-tangah, di lingkuang urang nan rapek. Takalo maso dahulu mak, katiko rantiang ka dipatah, bulonyo sumua ka digali. Iradaik nan bakandak, kudaraik nan bakuaso. Bari izin dagang nak lalu, mairin dakek silaturahmi. Sambah kapado niniak mamak nan gadang basa batuah, nan baaka baurek tunggang, babatang badahan rampak, badaun baujuang rantiang, baputiak babungo kambang, babuah bakutanam bana. Buliah baselo dek ureknyo, buliah basanda di batangnyo. Gantuangan cupak nan duo, nan partamo cupak usoli, nan kaduo cupak buatan. Bilah Maulana jo Tuak Angku, suluah bendang adat limbago, kok duduak bacameh kitab, tagaknyo rintang jo pituah, nan to halal nan jo haram, nan to sah dengan bata. Kok suluahnyo maso di dunia mak, sumarak koto jo nagari, bendangnyo sampai ka akiraik, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Hulubalang jo ampan limo, jo manti pagawai adat, nan tau salah nan jo bana, tau di rantiang ka manyucuak, tau pulo dahan nan ka maimpok. Nan mudo paimbang dunia, parik dalam pagarang kokoh, nan capek kaki ringan tangan, capek kaki indak panaruang, capek tangan indak pamaca. Oso tarantang duo sudah, pambangkik batang tarandam, batu cuci bamuko janiah. Sataruihnyo ka bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak dalam kampuang, hiasan dalam nagari. Kok auih bakeh mintak aia, Mak, kok lapa bakeh mintak nasi. Kok iduiknyo tampaik manasah, matinyo tampaik baniaik, amban paruik alun bunian, urang nan duduak jo sukatan. Limbak nan daripado itu, Mak, tipak ka badan diri kami, kami nan ketek mudo matah, umua nan alun satahun jaguang, darah nan baru satampuak pinang, aka balun pandapek kurang, alemu jo sakali. Bakcando umbuik ka manjulai, bakcando rabuang ka mambacuik, gadang disiram ambun malam. Ruweh tidak sibilun pun alun, Mak, kunun kok rangeh di kuku batang. Samaso mangaji duduak, iyo di dalam surau usang, badawaik hanyo aia liuah, bapena ka ujuang tunjuak, karateh gunting lagan baju. Nyampang santatang salah silik, Mak, sumbang sarato ndak jo gawa. Kok talenggo adaik sopan santun, Mak, pituah pangulu kok takirai, martabat tuangku kok talinteh. Lapehkan kami dari sauah, Mak, sangkuik sumangkuik dalam batin, salah nan indak basingajo. Baibaraik urang ka balayia, lauik laweh nan ka kami sawang, ombak gadang nan ka kami tundo, topan jo badai nan ka kami hadang. Nyampang kok karam kami di tangah lauik, Mak, untuang ka mamak kami sandahkan, kapado Allah kito basarah. Sapanjang pintak jo pinto, tolong iringi kami jo doa mamak, buliah ndak salamaik biduak ka subarang. Kali lawah di Pulau Rimbang, anak ruso mati tadabia, kok gawa mintak ditimbang, kok doso ampun nan labiah. Manurun jalan ka Padang Panjang, babelok lalu ka Parabek, rami dek anak rang Koto Tuo. Dirantang namuahnyo panjang, dipuntah namuahnyo singkek, singkek diambiak sado nan paguno. Sabalum Singgalang ka kito daki, ka ganti siriah nan sacabiak sarato dokok nan sabatang, ka ganti perkenalan kami, danga dek mamak kami uraikan. Nan ka basaluang pado malam kini, tasabuik jo kinan tandonyo luak nan tuo, eten di Sungai Tarab bana kampuang ketek baliau, tantunyo Mak Kamarudin bana tasabuik namo. Baitu juo nan ka badendang, tasabuik jo kinantan darinyo luak nan tuo, eten di Sungai Patai bana kampuang ketek baliau, lah lamo tingga di Payakumbuah, eten di Balai Panjang bana domisili baliau, eka Sungai Patai bana urang imbauan. Baitu juo sabalah eka, tasabuik jo kinantan darinyo luak nan tuo, eten di Sungai Tarab bana kampuang ketek baliau, kapak buruak tagadai maha ka nagari Padang Gantiang bana, Mak Ison tasabuik namo, Son pangganti kat iko juo. Baitu juo sabalah Maison, tasabuik jo kinantan darinyo Solok, tantunyo dalam Facebook baliau Amelia Cimel tasabuik namo, Lia Solok kat iko juo. Baitu juo sabalah Lia Solok, putri daerah darinyo Banduang bana, tantunyo Teteh Nelly bana urang imbauan. Baliau spesial ko, nan lagu Minang sungguah pun tanam pusek baliau di Banduang, lagu Minang mahir bana baliau. Itu carito nan dapek. Ya, Bang Isan, ya. Tapuak tangan, calo. Oke. Baitu juo nan ka baorgen pado malam kini, tasabuik jo kinantan darinyo luak nan tuo, eten di Singgalang bana tampek tingga baliau, kapak buruak tagadai maha, eten ka nagari Singkarak bana, Mak Bule bana tasabuik namo, kok nan gaga ndak sabara, lakek sabo ko bana mandayo. Ambo salaku jurumudi, tukang oyak kaniko juo, ambo banamo Ed Pondok Salero, eten barasa di Payakumbuah, di Sariak Laweh kampuang ambo. Baiklah mamak jo dunsanak ambo kasadonyo, acara kito diliputi oleh YouTuber kito channel Bhinneka Pro, juo ado Minang Palala, lapik ambo pado malam kini. Bagi dunsanak nan ingin mancaliak dokumentasinyo, bisa mancaliak di channel Bhinneka Pro bana. Selamat datang Bang Benny, Bang Ronald, dan kru YouTuber pado malam kini. Baiklah dunsanak ambo kasadonyo, ndak jan siang bahabih ari, ndak jan malam bahabih minyak. Anak urang Simpang Canduang pai ka pasa ka Piladang di tangah ari raminyo balai. Dek Mak Kamarudin ambilah saluang, dek Eka jo kawan-kawan asuah badendang, jo bismillah acara kito mulai. Bismillahirrahmanirrahim, kito angkek ka Singgalang Induak sarato jo Singgalang Jaya. Tanah jadi lalai, yo lai, oh lalai, oi. Ari lalai. Lah malam lalai, oi. Ai lalai. Cupak panuah gantang balanjuang, demak ka cupak urang tigo, lua alai tapakai di Minangkabau alai. Oi, di manyo kininyo, kini alai, o tuan oi. Oi, jo salam sambah dianjuang, demak maminta maaf kenan. Banyak alai garajo pantun kok malampau alai. Oi, di manyo kininyo, kini yo tuan oi. Ai, dicabiak kain di baliak, Mak, dicabiak paguntiangannyo. Alai tuan ai paguntiangannyo, Mak. Oi, karam dinyo den, dinyo lalai, yo tuan ai. Minta tabiak kami banyanyi, maka bakeh kawan nan basamo. Alai tuan ai nan basamo, Mak. Oi, ragu dek dinyo den, dinyo lalai lah dindin ai. Iyo juo nan bapituan, Mak, dalam paneh ujan ko, labek alai ambo di dalam pasawangan alai. Ai, di manyo kininyo, kini alai lari sawah. Ai, malangkah kami ko, salah neda bakato banyak nan. Sasek alai dek mamak tolonglah baanakan. Lai ai di manyo kininyo, kini alai nan kanduangan. Lai rami urang di siko, dek mak mintaklah lagu nan katuju, alai nak jaleh mandendangannyo alai. Oi rusuah den dinyo den, dinyo iyo tuan ai. Dima hati indak ka ibo, denda jauah barubah pado nan dulu alai, tuan oi, pado nan dulu alai. Oi rusuah den lah dinyo den, dinyo iyo tuan oi.